Encuentra tu zen, tu espacio de calma, bienestar y meditación. Bienvenido a esta práctica de mindfulness. Hoy te guiaré en una experiencia de conexión profunda con el momento presente. A lo largo de esta meditación, exploraremos tus sentidos, conectaremos con cada parte de tu cuerpo y visualizaremos una luz que te brindará paz y serenidad. Finalizaremos en un espacio seguro y lleno de tranquilidad. Encuentra una postura cómoda, ya sea sentado, recostado o como prefieras. Cierra los ojos suavemente y lleva toda tu atención a la respiración. Sintiendo cómo el aire entra y sale de tu cuerpo. Al inhalar, permite que el aire refresque cada célula. Al exhalar, suelta cualquier tensión o preocupación. Lleva tu atención a los sonidos a tu alrededor. Nota los sonidos cercanos y los más lejanos, sin juzgar ni etiquetar. Deja que estos sonidos formen un paisaje sonoro alrededor de ti, ayudándote a anclarte en el momento presente. Ahora, dirige tu atención al sentido del olfato. Tal vez percibiste algún aroma en el aire o en el olor de tu propia piel. Si no percibiste ningún aroma específico, simplemente observa la suavidad del aire al entrar en tu cuerpo. Ahora lleva tu atención al contacto de tu cuerpo con la superficie en la que estás. Siente el peso de tu cuerpo descansando sobre esta superficie, dejando que cualquier tensión se disipe. Nota cualquier sensación, presión o contacto en cada parte de tu cuerpo que toque el suelo o la silla. Aunque tengas los ojos cerrados, observa los colores, sombras o formas que puedas percibir detrás de tus párpados. Permítete descansar en esta suave oscuridad, sabiendo que este es un espacio seguro y tranquilo.
Alza los brazos lentamente hacia el cielo, sintiendo como cada músculo se alarga. Al exhalar, baja los brazos suavemente y relaja los hombros, dejando ir cualquier carga acumulada. Gira los hombros hacia atrás en movimientos lentos y circulares, sintiendo cómo cada rotación libera tensión. Luego repite el movimiento hacia adelante, dejando que cada giro disuelva cualquier rigidez. Inclina suavemente el cuello hacia un lado y luego hacia el otro, liberando cualquier tensión en el cuello y los hombros. Disfruta del estiramiento, permitiéndote relajarte aún más. Inhala profundamente, elevando los hombros hacia las orejas. Y al exhalar, permite que caigan suavemente, liberando cualquier tensión. Ahora, lleva tu atención a los pies. Notando cada dedo. La planta. Y el talón. Permite que cada área se relaje mientras visualizas cómo el cuerpo se vuelve más liviano. Dirige tu atención a las rodillas y los muslos, observando la conexión de estas áreas con el suelo. Con cada exhalación, permite que cualquier peso o tensión se disuelva. Lleva la atención a tu abdomen, notando cómo sube y baja con cada respiración.
Siente ahora el pecho expandiéndose con cada inhalación, abriendo el espacio del corazón. Focaliza tu atención a la espalda y los hombros, notando cualquier tensión o rigidez. Con cada exhalación, permite que esta zona se relaje y se suavice. Lleva tu atención a los brazos, descendiendo hasta las manos y cada dedo. Siente cómo el peso de tus brazos disminuye y se disuelve cualquier tensión acumulada. Finalmente, dirige la atención a tu cuello, mandíbula y rostro. Relaja cada músculo, especialmente alrededor de la mandíbula y los ojos, dejando que cualquier tensión acumulada se disuelva completamente. Imagina ahora una luz cálida y reconfortante que comienza en la planta de tus pies. Con cada inhalación, siente cómo esta luz se expande y asciende lentamente. Llenando cada rincón de tus pies. Y al exhalar, deja que cualquier tensión se libere. La luz sube a través de tus piernas y se expande suavemente en tus rodillas y muslos, llenándolos de serenidad y bienestar. Al llegar al abdomen, la luz puede cambiar de color, tal vez a un tono que representa paz y calma para ti. Visualiza cómo esta luz envuelve tus órganos, dándoles energía y relajación. Permite que esa luz suba hacia el pecho, iluminando y reconfortando tu corazón. Siente cómo esta luz se extiende por la espalda y llega hasta los hombros,
aliviando cualquier carga. Luego, baja por los brazos, pasando por cada dedo, llenándolos de ligereza. Por último, visualiza cómo la luz asciende a tu cuello, mandíbula y cabeza, permitiéndote soltar cualquier preocupación o tensión. Imagina que esta luz te guía hacia el espacio seguro, un lugar que te brinda paz y serenidad. Tal vez es un sitio que ya conoces o uno que creas en este momento. Observa el lugar con todos tus sentidos. Nota los colores, las texturas y cualquier sonido reconfortante. Este espacio es únicamente tuyo, un refugio de calma. Permítete explorar este espacio, sabiendo que puedes regresar aquí cada vez que necesites una pausa. En este lugar te sientes completamente seguro, rodeado de paz. Quédate aquí por un momento, disfrutando de esta sensación de plenitud y tranquilidad. Vuelve tu atención a la respiración. Con cada inhalación, siente cómo el aire entra y llena tu cuerpo de energía renovada. Con cada exhalación, permite que cualquier pensamiento restante se disuelva. En este momento, simplemente permítete ser, sin hacer nada más, solo sintiendo la conexión contigo mismo, en el presente. Cuando te sientas listo, comienza a mover lentamente los dedos de las manos y los pies, trayendo tu conciencia de regreso al presente. Agradece este momento de conexión contigo mismo. Poco a poco, abre los ojos, llevando contigo esta calma y serenidad el resto de tu día.